Hello, everyone. Welcome to Sithead's Meditation Club. My name is John. I'm one of the organizers of this group. And Sitheads is a sitting and social group for people interested in deep meditation practice. Everything we do is free and donation-based. And if you want to hang out with us, you can find us at sit-heads.com. It is my absolute pleasure to welcome and introduce our guests from Japan, Jisho Matsumoto-san and his assistant and translator, Marika Onizuka-san. So welcome to you both. I'm going to just very briefly introduce, and then I'm going to just turn the floor over to you, Matsumoto. So, Jisho Matsumoto-san is a Zen teacher joining us from Tokyo. He is a student of Kondo Inoue Roshi, I hope I pronounced that okay, who was abbot of Shorinji Temple in Japan for about 34 years. Kondo Inoue Roshi was himself the son of the famed Zen master Gien Inoue Roshi. So there's an auspicious lineage here. Jisho has been teaching in various places in Japan for some time now. He makes note that he is a lay teacher, not a monk, and he is very familiar with the challenges of earning a livelihood in the world while practicing the Dharma, as that is what he has done. So with that, I am going to bring Jisho-san and Marika-san up onto the virtual stage with me. Jisho-san, Marika-san, hello. Thank you so much for joining us. Is there anything that you would like to say by way of introduction, or do you just want to get started? I'll just turn, do whatever you want, actually. The floor is now yours. I'm going to take myself down from here. Okay. I believe Jisho-san is planning to speak for an hour and 15 minutes, an hour, 20 minutes, something like that, including plenty of time for practice, I think, mixed into that, if I understand correctly. And then there will be time for Q&A. So we all get to learn about Zen together. For those of us who don't know much about it, I think this will be really a blessing. I think this will be a blessing for everyone. So enough from me. Jisho-san and Marika-san, thank you again. Thank you very much. ちょっとジョンさんが先ほど言ったのは、多分座る時間も長くこれから90分の間に入ってるんじゃないかって思いますっていう。でも、好きな、進め方でお願いしますって。聞こえません。ごめんなさい。何時まで大丈夫？ 10時までです。10時までね。はい。10時までだと90分じゃないけどいいんだね。OK。Sorry, I'm explaining, John, what you said. 10時で終わります。で、はい、90分の後に質問があるっていうふうにジョンが言ってました。ああ、そうなんだ。So we're okay to go until 9 p.m. your time, is that correct? Yes, exactly. Okay. Yeah. 10時まで大丈夫です。Yes. では、始めていきます。Okay, so we'll begin. 今、自己紹介はしていただいたので、早速始めていきたいと思います。And John kindly introduced me already, so I'd like to begin explaining. 禅の話をしていきますけれども、今まで聞いたことのない禅の話かもしれません。And I will begin by explaining what Zen is, but it is probably very different from any explanations about Zen that you have heard before. 今まで皆さんが聞いた禅のことや瞑想のことを否定したいわけではなくて、ぜひですね、今日短い時間ですので、そのような過去の知識をちょっと脇に置いていただいて、
私が伝えることをですね、理解していただけたらいいなって思います。And because our time today is very short, I hope that you can put aside everything you have learned about Zen and meditation up to this point. It's not that I want to reject or deny any other teachings, but what I will be explaining is probably quite different. So please don't assume that that they have anything to do with each other, actually. まずですね、瞑想と座禅は違うものです。So first, meditation and Zazen are completely different. これからお伝えしていくことを聞いていただけると、違うなっていうことが分かっていただけると思います。And if you listen carefully to what I explain, I think you'll notice the difference. では、皆さん、禅って何のことだと思ってますかね？ And so what do you think Zen is? ちょっと考えてみてください。Please think about it a little bit. 物の名前は何かを指してるわけですね。スマホっていうものは実物のこれがあります。ね、スマホっていう名前はこれを指してるわけですね。じゃあ、禅という名前は何のことを言ってるんでしょうかね。So the names of things, names are used to point to something or indicate something. So for example, if you have the word smartphone, indicates this. And so what does the word Zen point to? 禅というのは、ある違う言い方をすると、仏法とも言えますね。Another word that is often used for Zen is 仏教じゃなくて仏法の仏法。Dharma, I guess. じゃあ、その禅とは何かっていうとですね、これから禅ができるようになるっていうことではないんですね。And so Zen is not something that you become able to do. 要は、能力のことじゃないんですね。It has nothing to do with abilities. これから身につけて、何かできるようになっていくことではないんですね。And it's not something that you practice and then acquire the skill to do. この画面にちょうど猫ちゃんが映ってるんですけれども、on my screen, I can see a cat. どなたかの写真だと思いますけれど。I think it's someone's photo. 猫がニャーって言うとニャーってなるんですね。If a cat says meow, then the way it is meow. ミャオって必ずなるんですね。It's definitely the way it is meow. で、ミャオってないときには、メオはどこにもないんですね。And when there's no meow, there's no meow anywhere. この必ずミャオってあるときだけ、ミャオってなるのを禅と呼んだんですね。So there's only meow when there's actually meow. And this is what Zen is. で、このミャオっていうことをちょっと調べてみると、And if you kind of examine this meow, ミャオっていつの間にかミャオってなって、いつの間にかどこに行ったかわからなくて消えちゃうんですね。So before you even know it, meow is there. And then before you even know it, it's disappeared and we don't know where it goes. 今私が皆さんにこう言っている言葉もそうですね。And the こんに words ち that は I'm。speaking to you are the same. こんにちはって言うとこんにちはってなるんですけれども、跡形なく消えるんですね。So if I say hello, then the way it is hello, but then it's the word hello, or sorry, not the word, hello is gone without a trace.
これもそうですね。こうするとこうなってて、こうするとこうなっちゃうんですね。前のものがないんですね。And this is the same. When it's like this, it's like this. When it's like this, it's like this. And when it's like this, the way it was before is gone. こうするとこうなっちゃうんですね。And when it's like this, it's like this. 前のものがなくて、今のものしかないんですね。So the way it was previously is gone. All there is the way it is now. 今しかないとは言っていません。I'm not saying that all there is now. 時間のことではありません。And this is not about time. 今ある、今本当に起きていることは、今起きているものしかないって言ってるんですね。So what I'm saying is that all there is what is happening now. ということは私たち悩めないんですね、本当は。So in actual fact, we cannot 苦悩できないにしようかな。苦悩できない. We cannot be puzzled or troubled. We cannot be troubled. ないからですね、今の前が。Because anything before now doesn't exist. 事実はこのようにできてるんですね。This is the way things are in fact. で、ミャーって、今ミャーって言って、これさっきのミャーじゃないんですね。And when I say meow or meow, the meow, this meow is not the same as the previous meow. いや、さっきと同じミャーじゃんっていう風なのは記憶なんですね。So to think, no, it's the same as before, that's all memory. 私たちはもしかすると、記憶の方を本当だと思ってるかもしれません。But many of us think that what is in our memory is what is real. ミャーっていうと、必ずミャーになるということを禅と呼んでいるわけです。So what Zen indicates or points to is that when the way things are is meow, meow is the way it is. こうするとこうなる。When it's like this, it's like this. こうするとこうなる。When it's like this, it's like this. 誰も努力してませんよね、今。This requires no effort. You're not making any effort now, right? ミャーとなるために自分でどうにかしようってしてる人は誰もいませんよね。So in order for there to be meow, there's no effort that you need to make on your part, right? 私たちの本当の私というのは、イコール真実ということですけども、ミャーっていうことなんですね。And so the real way we are, or the real way yourself is the way it is now, which means it's meow. 猫になっちゃうっていう意味ではありません。I'm not saying that you'll turn into a cat. で、さらに言うとですね、私がこっちにいて、向こう側に猫の声がするっていうことではないんですね。And also to explain a little bit more, it isn't the case that I'm over here and over there, there's the cry of a cat. 私がこちら側にいて、今皆さんパソコンとかタブレットなどを見てると思いますが、自分がこっちにいて、前に向こうにパソコンやタブレットがあるっていうことではないんですね、本当は。And I think most of you are using either computers or a tablet of some kind, and it's not the case that I'm over here and then the computer or the tablet is over there. That's actually not the way it is. 私がいて何かがあるんではないんですね、本当は。In actuality, it isn't that I am here and there's something else over there. 私という中心といいますか、なんか私がある気がするという
その私というものが本当は思い込みなんですね。And so we think that there's a me or a self somewhere in this shape, but this sense of self is actually sort of an assumption or a presumption. 私たちはある時から私がいて他があるっていうふうに思い込んだんですね。So at some point in time, we started to think and believe that there is a me here and other things over there. 生まれたての赤ちゃんをこうイメージすることができますかね。You can imagine a newborn baby. 生まれたての赤ちゃんは生まれてすぐ、お母さん、こんにちはとか、お父さん、こんにちはとか、私は何々ですとか言いますかね。And a newborn baby, when it's born, does it say, "Oh, hi, mom," or "Hi, dad," or "I'm so and so"? ね、多分言わないですよね。Probably doesn't do that. 言えないんですね、まだ。It can't do that, actually. 言葉が喋れないということではなくて、まだ生まれたての赤ちゃんは、ものを認めるという認識する働きがまだ働き始めてないんですね。And it's not so much because a baby can't speak yet, but it's because a baby does not have the cognitive functions developed enough to recognize something exists. ものを認める働きって何のことかわかりますかね。Do you know what it means to recognize that something exists? あ、猫がいるっていう働きですね。Basically, it's the function that enables us to say, "Oh, there's a cat." 認める働きですね。It's a function of cognition or recognition. 赤ちゃんはどうやら生まれてから6ヶ月とか7ヶ月、8ヶ月ぐらいになると、ものがあるってわかるようになるみたいです。And it seems that babies are able to recognize that something exists around between 6 to 8 months. ものがあるってわかる、要は認識する前は、例えばこうなってると、ただこうなってたんですね。So prior to the development of this cognitive function for babies, basically, when it's like this is the way it is. で、6ヶ月ぐらいになり始めると、頭の中で何かものがあるって認め始めるんですね。But from around 6 months or 8 months or so, the baby is then able to have this cognition that, oh, there's something there. その時に自分がこっちにいて、ものが向こうにあるって思い始めたんですね。And this is the beginning of this ability to think that I am over here and something else is over there. この時に自分と他があるように思い始めたんですね。So this is the beginning of thinking that there is a self and other. その前までは、この認識という働きが働く前は、ただこうだったんですね。So prior to the development of cognition, the way it was just like this. だけど、認識が働き始めると、この私のスクリーンが頭の中だと思っていただいたら、イメージしやすいかもしれませんけれども、私がいて、ものがあるって思い始めたんですね。So you can kind of imagine that what's in my screen is what's kind of going on inside the head. But with the cognition, then
there's the ability to think, oh, there's a me and something. これ思い込みなんですね。This is basically a belief そして、 or 私 assumption. がいてものがあるって思えると、ちょっと余談ですけれども、だから6ヶ月とか8ヶ月とかそのくらいになってくると赤ちゃんってフォーカスが合ってくるんですね。それまではものを認めるっていう働きもないので、フォーカスも合ってないことが多いと思います。And this is a little bit of an aside, but before babies are able to recognize that there is something else, oftentimes it's like they're unable to focus on one thing. The Yeah. eyes don't focus. で、話が戻るとですね、ものがあるって認められると対象ができるんですね。So as soon as one is able to recognize that, oh, this thing exists, then it creates an object of うん。 awareness. 対象ができると対象について様々に考えることができるんですね。And once we can make something into an object, then, as in subject object, then it's possible to think about this object in many different ways. うん。だから何が本当のことなのか、何が本当というよりも真実なのかがわからなくなったんですね。And then because we can think of it in so many different ways, we don't know what is the truth anymore. 認識というものは、このものも対象にしてしまうんですね。And cognition makes this into an object as well. だから私とは何者かがわからなくなったんですね。And so then people no longer know, what am I? うん。そして、私についていろいろ考えてしまうんですね。もちろん考えるのはいいんですけれども、私とはいい人なんだろうか、悪い人なんだろうか、立派な人なんだろうか、優しい人なんだろうか、みたいに迷っていくんですね。And then with this ability to think about oneself in many different ways, it also starts to create these questions like, am I a good person? Am I a bad person? Am I a great person? Am I a kind person? What kind of person am I? 私について思うことは思っていることであって、私自身じゃないんですね。And so the things you think about yourself are only the thoughts about yourself. They are not your actual self. うん。本当の真の姿っていうのは、ミャーって言ったら、ミャー自体なんですね。So the real way the self is that when there's meow, the way it is meow. ミャオって言ってる時に迷いますかね。 When there's meow, is there any confusion? もうその通りなんですね。 It's just as it is. 迷う余地がないんですね。 There's no room for confusion. こんにちはって言ったら必ずこんにちはです。 When there's hello, the way it is hello. こうしたら必ずこうです。 When it's like this, it's like this. 迷いようがないんですね。 There's no room for confusion here. うん。なので、座禅というのは、もう、この通りに、こうするとこうなってますので、何か特別に考えを使って何かを思い描いて、自分が思い描く理想の状態になっていくことではないんですね。And so for Zazen, the way it is already the way it is. So there's no need to try to think of some way that it should be and then try to become that way. うん。なので、生活すでに、こんにちはって言えばこんにちはですし、
お水を飲んだら飲んだ通りの味になってますし、何か香りが来れば香りの通りの香りになってるんですね。And so when there's hello, the way it already is hello. If you drink something, the taste is as it is. And if there's a fragrance, the smell is just the way that smell is. 例えば仕事で何かのレポートを作成していて、こんにちはっていうふうにタイプすると、こんにちはってなるんですね。And so this is the way it is in everyday life. If you're writing a report, for example, and you're typing こんにちは hello, then the way it is hello. このように事実というは、このように今本当に起きているというものは、このようになるようにできてるんですね。And so this is the way things already are. そして何も残らないんですね。And nothing remains. こんにちはって言い終わってしまうと、こんにちははどこにもないんですね。So when hello is over, there's no hello left. このことが般若心経に書いてある色即是空、空即是色とか、空とか無と言われていることなんですね。And so this is what is meant in the Heart Sutra when it says that form is emptiness and emptiness is form. 実体というのは、words like emptiness are also the same. ごめんなさい。実体というものがないんですね。So there's no permanent or fixed substance. 固定的な実体というものがないから、必ず今の様子になるって言ってるんですね。And because there's no permanent fixed substance, that's why we can have the way it is now, exactly as it is. だから皆さん今日一日いろんなことを一日か半日かわかんないですけど、いろんなことをなさって見たり聞いたり話したり思ったり考えたりしたと思うんですが、どこにも残ってないんですね。And so, all of you today, you have done many things. You've talked, you've tasted things, you've smelled things, you've done things, but everything that you've done, none of it is here now. 編み物もそうですね。Same for knitting. 編み物も一針目編んで二針目縫った時にもう二針目の様子になっちゃうんですね。So if you're knitting and you knit the first loop and then the second loop, when you're knitting the second loop, it's the way it is with the second loop. 三つ目編んだら三つ目になっちゃってるんですね。And when you knit the third loop, it's the third loop. その以前にどうやってきたかっていうのは記憶なんですね。The way you got to that third loop is all memory. で、私たちは、そうですね、ミャーってあると、あ、猫だ。あのミャーはなんか可愛らしい鳴き声だなっていう方を、ミャーの本当のことだと思っちゃうんですね。So, for example, when there's meow, what happens is people hear, or what happens is that there's meow, and then people think, oh, that's such a cute little cat, and they believe that the cute little cat is what's real and forget about the actual meow. ちょっと騙されるんですね。So it's kind of a deception. でも、ミャーの本物はミャーなんですよ。But the real meow is the meow. ミャーについて思っちゃいけないとは言ってません。猫だって思っちゃいけないとか、可愛い声ねって思っちゃいけないわけではありません。
So I'm not saying that you're not allowed or shouldn't think about meow. It's okay to think, oh, that's a cute little cat or a cute little meow. うん。だけど、よくよくこうやって調べてみると、ミャーの本物はミャーなんですよね。But if you really examine closely, the real meow is the meow itself. うん。でも私たちは、ミャーの声はいい声だったわっていう方を何か本物のミャーと間違えてませんかね。But most people forget about the actual real meow and believe that the cute voice of the cat is what's real. うん。例えば人に対してもしますね。あの人いい人だ、嫌な人だっていうふうに。And people do that towards other people as well. For example, thinking, oh, that's a good person, or that person, I don't like that person, he's a bad person. もちろん思っちゃいけないって言ってるわけではありません。And I'm not saying that you shouldn't think that. だけどそれってその人のことなんでしょうかね。But are the sort of judgments about a person the actual person? その人が思ってるわけじゃなくて、思ってる自分が思ってるんですよね。It's not that that person thinks that way about him or herself. It's you're thinking that way about that person. どうでしょうか。What do you think? 思っちゃいけないわけじゃないですよ。It's not that you shouldn't think those things or you can't think those things. うん。今、鳥の鳴き声が法華経ってしたんですね。For example, I just heard a bird song. In Japanese, we say ho hokekyo. I don't know what it's sorry. Go ahead. 法華経、これ、ウグイスっていう鳥なんですね、日本名で言うと。And this ho hokekyo, if we is a bird that we call nightingale. うん。だけど、法華経は法華経なんですよ。But actually, yeah, it's not. Ho hokekyo is not a nightingale. Ho hokekyo is ho hokekyo. うん、ウグイスじゃないんです。Yeah, it's not a nightingale. でも私たちはウグイスだっていう方を本当だと思ってます。But we hear and then we think, oh, it's a nightingale, and we believe that it's a nightingale is what is true. このように私たちは実物そのものではなく実物について思ったことを実物だと思ってます。So in that way, people believe not what the real thing is, but believe the thoughts that they have about what is real. で、これは先ほどから言っているように、ものを認める認識という働きが、この法華経とウグイス、法華経が、ごめんなさいね、最初から言いますね。先ほどから言っている、認識という働きによって、実物、今本当に起きているそれ自体ということが何なのかがわからなくなったってことなんですね。And because we believe in our thoughts about the thing itself rather than know the thing itself, this is why people are confused about what is real and don't know what is real. うん。そしてこの認識によって何か私というものが、確固たる私というものがいるように思うことによって、自と他があるように思い込んでしまったんですね。And because cognition enables us to look at what we think is ourself, and think about it in many different ways, this also creates the ability to think that there's a self and other.
この認識という働きによって、ニャーはニャーなんだけれども、ニャーがニャーとして、なんていうんですかね。この認識によって、ニャーはニャーなんですけれども、今もニャーっていうこの真実なんですけれども、ニャーっていうことがこの認識によって真実だっていうことがわからなくなってしまったんですね。So even if cognition is working, meow is still meow. But because we have this cognition of meow, ごめんなさい、最後になんて言ってましたっけ？うんいや、sorry, I got lost. にゃの認識ができるから、じゃあ最初から言うと、その認識によって、本来、ミャーはミャーなわけなんですけれども、本来、私というものがなく、ミャーというふうになったときには、ミャー自体しかないんですけれども、認識によって、ミャーと私がいるように思ってしまったっていうのが迷いの根源ですね。So when there's meow, the way it is meow. And the way it is meow, and there's no self there. But due to cognition, we hear meow and think that there's a me here and meow there. And this sense of separation is the root of doubt and confusion. つまり認識によって迷い始めたわけです。So basically, due to cognition, we started to question. っていうことは、認識というものが一度、認識という機能がなくなってしまうわけではなくて、認識という機能が一度完全に停止すると、ものの本当のことがはっきりするんですね。And so when cognition ceases, this is when the way things really are becomes clear. It's not that cognition disappears forever, but it ceases. 認識というものが一度完全にやまないと、ミャーとあると、猫だ、ああ、いい声という方を本当だって思ってしまうことが終わらないんですね。So until cognition ceases, there's no end to this sort of mechanism of there being actually meow and then thinking, oh, there was a cat, what a cute voice it has, and believing that that's what's true. この認識が完全に一度止んで、物事のミャーがミャーだってはっきりすることが悟りなわけですね。And so when there's a cessation of cognition and it's absolutely clear that meow is meow, that's what we call satori or enlightenment. なので、禅で伝わってきている悟りというのは意識の話ではありません。And so the enlightenment or satori that Zen has conveyed is not about some consciousness. 何か、気持ちいい慈悲深い感覚になることでもありません。And it is not about a feeling of deep compassion, for example. もちろんそういうものを否定するわけではありません。Of course, I don't want to deny or reject compassion. 悟りというのはもう一度言いますと、認識というものがやむことによって、ミャーはミャーだってはっきりすることなんですね。But what enlightenment or what satori is the cessation of cognition so that it's absolutely clear that meow is meow. ここでミャーがはっきりするっていうことは、
もう一度言いますと、私がいて、ミャーだけなんだっていうようなことではありません。And I'll explain again, but it is not that there's me and meow and then thinking, oh, meow is all there is. That's not satori, enlightenment. ミャーっていうことなんです。It's just meow. うん。もともと今もこのようにできてるんです。And this is actually the way we are already. これから私というものはなくなるわけではありません。And this is the way we've always been. So it's not that the self will disappear sometime in the future. ね、今も、私が聞いてるって思いながら聞いてる人誰もいないはずです。And as you're listening, no one here is thinking, oh, I'm listening. うん。私が喋ってるという、私というものを対象にして辞書の話を聞いているんだ、なんていうふうにもほとんど思っていません。So as I'm speaking, you're not sitting there and thinking and be aware of, oh, I'm listening to Jisho. うん。聞いてるっていう意識さえないんですね。There's maybe no even awareness of listening at all. 知らないんです。It's unknown. うん。知らないって平和なんですね。It's very peaceful to not know. うん。平和感ではないんですね。It's not a sense of peace. 子供の頃そうやって遊んでませんでした？ Did you play like this when you were a child? ねえ、遊びながら振り返ったりしてませんでしたよね。When you're a child and you play, you don't reflect on how you played. うん、今日の遊びはいまいちだったとか。I didn't play so well today. うん、知らないんですね、こうやって本当は。So in actuality, we don't know how it was. でも認識によって認識がどんどん発達、大人になるにつれて発達すると、認識内で確かめたいってとてもなるんですね。But as we grow into adults and our cognition develops, there's a sense of wanting to confirm using our cognition. 皆さん、どういうことかっていうと、皆さんきっと瞑想の会ですから、瞑想されてると思います。で、瞑想すると気になるのはですね、多分思いなんですね。And I'm assuming most of you are meditators. And something that meditators often are concerned about is their thoughts. 思いなんかないんですよ、本当は。There's actually no thought. 思いというものがあるって後から振り返るんです。We reflect and then think there was a thought. 思ってる最中は自分が思ってるとか思いがあるっていうことさえ知らないんです。In the midst of the thought itself, there's no knowledge of that thought. うん。なので、座禅をしていて、座禅って何かっていうと、英語でどう書くかわかんないですけれども、座ってる時にある、今本当にあることって書いてあるわけです。And so for Zazen, which is sitting Zen, when we write in Chinese characters, the characters are to sit the way it actually is. うん。だから、座ろうと思って座って、もうこれで完成されてる様子ですから、このまんまいるのが座禅なんですね。And so for Zazen, you just have to decide, okay, I'm going to sit. And then already the way it is perfect. The way it is already complete. So you just sit. うん。例えばお腹空いたなって、なぜか自然に思います。And there might be hungry
it's for whatever reason that naturally arises. 雑念でも何でもありませんよ。It's not a random thought or yeah. お腹空いたなと思ってる時にはお腹空いたな以外はないんですね。When I'm hungry, there's nothing other than I'm hungry. 私っていい人だなと思ったら、私っていい人だなっていう人がいるわけではなくて、そういう思いなんですね。When I think I'm a good person, there's no good person. There's just, I think I'm a good person. ね、座っていて私はいまいちだなと思ったら、いまいちだなっていう思いの上での様子なんですね。And if one thinks, or if there's, I'm not so great, then I'm not so great, but there's no not so great person actually in existence. 本当にいまいちな人がいるわけではないんですね。There's no such thing as a not so great person. どこにもいない。There's no such thing anywhere. で、思いも今思っているものだけであって、そして今思っているものは自分で思おうとせずに思えてるんですね。And whatever thought there is, it's not that you decided to think it in advance. そして絶対残らないんですね。And it doesn't remain. だから、座禅してるときや瞑想してるときに、座禅してるときに、瞑想ではなく座禅してるときに何を思っても問題ないんですね。And so when doing Zazen, it really doesn't matter whatever thought there is. It doesn't matter. 五感と思い、意識っていうんですかね。五感と意識は今あるものだけなんですね。So whether it's something of the five senses or of the mind, all there is what there is now. なので、右向いたら右にある、今ある本当の様子ですね。So if you look to the right, then what there is the way it is on the right. で、左向いてしまうと、もう左の様子になっちゃうんですね。And if you turn to the left, the way it is the way it is on the left. こんなに自由自在なんですね。This is how free it is. 前のものが残らないって自由自在なんですね。So because what was before doesn't stick around to what is now, this enables complete freedom. 私たちはこんなに素晴らしく作られてるんですね。We're made in this incredible way. だから座禅をね、後で座禅少ししますけど、思ってはいけないわけではありません。So we'll try a little bit of Zazen later, but there's no rule that you shouldn't or you can't think. 座っていただけると、本当に思いというものも今のものだけだなって、何を思っても残り物はないなっていうことがわかると思います。So if you sit in Zazen, then no matter what thoughts happen, you can notice or you can tell that none of them stick around, none of them stay, and that it doesn't really matter what thought arises. そして、座禅が、座禅として、座禅を時間を作りしていくと、誰しもが悟るということができます。And if you do Zazen, then no matter who you are, it is possible to enlighten. 仏教にどのくらい知識があるかとか、過去に座禅についてどのくらい学んだかは一切関係ありません。And it doesn't matter at all if you've never studied Zen before or the amount of knowledge you have about Buddhism doesn't matter.
なぜならば、ミャーって言ったらミャーってなるからです。And the reason is because when there's meow, the way it is meow. 知識いらないですよね。This requires no knowledge, 能力とも関係ないですよね。and it has nothing to do with ability. うん。だから、どこでも座禅はできます。So Zazen can be done anywhere いつでもできます。and anytime. もうできちゃってるわけですから、ミャーっていうふうに。Yeah, actually, it's just the way it already is, like meow. うん。で、そうですね。で、これを、ミャーはミャーだって発見したのがお釈迦さんです。And it was the Buddha who discovered that meow is meow. うん。お釈迦さんは6年間、難行苦行をしたと言われています。And it is said that the Buddha spent 6 years doing various, very rigorous, sometimes painful practices. うん。要は、思考を使って自分が思い描いている通りの何か安心の状態になろうと、様々な先生について修行してます。So he studied with many different teachers, and they all used some sort of method or way of thinking to try to come into a certain state that they thought was a good state. そして6年間、お釈迦さんは、もう精一杯できることをしたんですね。And for 6 years, the Buddha did as much as he was able to do. で、その当時ついていた先生の言われる通りにもなったって言われています。And it is said that he was able to become the way all of his teachers said he should become. だけど、お釈迦様は満足しなかったんですね。But he was never satisfied with those. まあ、納得しなかった。I guess he was not convinced. そしてお釈迦さんは、考えを使ってやりきったので、考えてみたわけですね。考えを使わないで、考えを使うことなく、すでになっていることって何なんだろうっていうふうに。And so he did all of these things using ways of thinking. And so at some point he thought there are things the way they are prior to ways of thinking. So what is that? そして、つまり、考えでどうにかしようとすることじゃないことってどのことだっていうことですね。And he wanted to know what is it that is free from this trying to figure things out through thinking. うん、それはこの通りになぜか、もうすでにあることに意識が向いたんですね。He noticed that, or his attention went to things that are already the way they are prior to thinking about them. うん。私の思考によってどうにかしようとすることではないことなわけですね、これって。So the way things are is not about the way we think they should be. うん。だから、ミャーとなると、ミャーとなってるんだなっていうことに意識がいったんですね。So his attention then went to the fact that meow is already meow. だから、ミャーっていうまんまこういたんですね。So he just was like meow. うん。思いも思った通りに、このものの本来の働きのまんまいたんですね。So he sat just the way all the functions of this were. うん。風がさーって吹いたら、さーって吹いた通りにこうやっていたんですね。So if the wind, blew by, he sat just the way the wind blew by. うん。言い方を変えると考えを使ってどうにかなろうっていうことが止んでいたんですね。So in a different way to explain it is that he stopped trying to become some way that was thought to be good or thought to be desirable. そのようにしてこうただ座っていたらば、And as he just sat there,
ある日ある時、何かがこう、ピカーってしたんですね。On some day at some time, suddenly there was just this shining. うん。こう、ピカーってした時に、お釈迦さんはピカーって我に返ったんですね。And with this shining, then the Buddha kind of came back to his senses. その時にピカー自体しかなかったんですね。But at that moment, there was only the shining. 私がいてピカーというものがあるんだというふうに、ここで決めたんじゃないんですね。And there was no decision or recognition that, oh, all there is right now is shining. もうピカー自体で、私がいるとかいないとか、そういうことが全くなく、ピカー自体しかなかったんですね。There was only the shine. There was no me or no self or anything like that. Only the shine. このピカー自体の時には、ピカーがまだ何だかっていうこともわからないんですね。ただピカーなんですね。And when there was the shine, there was only the shine. So there is no even question about what is the shine or anything like that. で、しばらくするとわかるんですね。あ、明けの明星が、負けの明星の輝きだったんだっていうことが。But then a little bit later, he was able to recognize that, oh, that was the morning star. だからこのピカー自体の時には何が起きていたかっていうと、認識がその前に完全に病んでたんですね。But with the shine itself, because cognition had completely ceased, there was no knowledge of the shine. いつもだと認識が一旦病み切っていないので、いつもはきっとお釈迦さんこうね、座っていて、あ、星だとかで多分思ってたんですね。So until then, the Buddha's cognition was always functioning. And so every morning it was probably something like, oh, there's the morning star. でもお釈迦さんは、何を思ってもそのまんま、見たまんま、聞こえたまんまに座っていたので、認識というものがいつの間にか一時停止してたんですね。But because the Buddha sat just the way things were, no matter what happened, no matter what thought, his cognition ceased for a moment. うん。その時にピカーってしたもんだから、いつもは星だって思ってしまう、その星だという認知が病んでたんですね。And so when the cognition ceased, there was the shine. So there was no cognition to say, oh, that's a star. うん。なので、このピカー自体がはっきりしたんですね。And so that's why the shine itself was clear. そしてお釈迦さんは気がつくわけです。なんだ、もともとこんな風になってたじゃないかっていうことに。And so then the Buddha knew that, oh, this is the way it's always been. うん。こんにちはって言うと、こんにちは、もともとこんにちはって言ったら、こんにちは自体しかなかったじゃないかっていうことがはっきりしたわけですね。So it became clear that when there's hello, that the way it originally is hello. うん。だから悟りというものは、悟った後深くなっていったり、戻ったりするものじゃないんですね。And so with enlightenment or with satori, there's no deepening or there's also no returning. うん。なぜならば、こんにちはって言ったら、こんにちはっていうことがはっきりしたからですね。Because it's clear that when there's hello, there's hello. もう二度と真実が何かっていうことが探さなくなるわけです。必要がなくなるわけですね、探す。And there's no more need then to look for what is true. うん。なので、お釈迦さんは、初めての説法をするときに、こうやってお花を掲げたんですね。And so that's why when the Buddha gave a lecture or his sermon, he held up a flower うん like this.
まあ何でもいいんです。この通りだよって示したんです。It could have been anything. He just wanted to show it's precisely like this. うん、この通りだよって。There it is. うん、だけど、これを見た人は疑問にすぐ意味を求めに行くんですね。But the people who saw this went immediately to the meaning. うん、なんでお釈迦さん花掲げてるんだとか。And they asked, why is the Buddha holding up this flower? でも、ミャーはミャーですよね。But meow is meow, isn't it? うん。だから座禅っていうのは、初めから悟りの様子でこうやって修行してるんですね。So in Zazen, we basically do the Zen discipline the way it already is. ここに本当のことがあるんです、ここに。It's what is real is right here. ある状態になることではないんです。It's not about becoming into a certain state. 初めから悟りの様子がここにあって、それがただ認識によってちょっとくらまされてるんですね。So the way enlightenment is already here, but due to cognition, it's a bit clouded. うん。だから中国の座禅が全盛期の頃って、どんな質問に対してもこうやって答えてた禅師がいるんですね。お坊様がいるんですね。So there was a Zen teacher in China in the early days of Zen, Zen instruction that no matter what was asked of him, this Zen master would answer like this. こんなに本当のことがあるだろうって示してるんですね。He was showing, look, this is how real it is right here. うん。で、街を歩いていたら、青信号になったら必ず青ですよね。And if you walk in town and you see a green light, it's green. うん。絶対揺るがないですよね。本当なのなんていう気配はないですね。There's no doubt about how it is. うん。なので、座禅って、もうこの今のお話が理解いただけたら、もう座ろうと思って、もう座るだけなんですね、本当に。So with the Zazen, it's really, there's nothing to be done other than just to sit. うん。考えの中で何かになろうとかは一切いらないわけです。There's no need for any thinking about how I should be or how I should become. ミャーと言ったらミャーってなってしまうわけですから、自分でどうにかすることができないんです。When there's meow, the way it is meow already, so there's nothing you can do about that. だから、ミャーが本当にミャーだってはっきりするまで、座禅修行をしたい方は座っていただければいいんです。So if you would like to know that meow is actually meow, then all you need to do is to sit and it will become clear. うん。そして、ミャーがミャーだってはっきりすると、私というものは思い込みだったっていうこともはっきりします。And when it's clear that meow is meow, it's also clear that any sense of self was sort of a presumption or うん。じゃあ、質問があるようでしたらね、質問を受けましょうかね。一つチャットで来てます。来てるね。 If you have questions, I'd like to take questions. I see there's one in the chat. Monica, what role does inquiry or investigation into the nowness to more clearly see or be with this truth? 洞察とか、こういう今をもっとはっきり見えるためとか、この真実と一緒にいられるために、こういう問いかけとか、こう探し求める、検証することはどういう役割があるんですか？問いかけが役割があるかってこと？そういう、考えで
問いをするとか、何のことだろうね。問いって誰が何を問うこと？よく、質問をして考えるっていう方法を使うんですけど、公安のこそれはと？公案じゃなくてもいいんで、I'm sorry, Monica, I'm trying to explain your question. 今を見て考えることの役割はどうなんですかっていう。何のための？Monica, why would you inquire? What would be the purpose of inquiry? ミュートが外せないそうです。はい。Arigato, thank you for being here. So I guess my question is sometimes the mind inquiry brings me into the nowness instead of thinking about it. It can help me be more direct into it with a question, or it's even almost just like a way of looking to try to maybe let go of or part some of the obscurations that might be preventing me from totally being in the present. So I was just wondering, does Zazen have inquiry? Or if it does or does not, if it does, like, what does that look like with just sitting? Or maybe there's no inquiry. I'm just curious. Okay. 私は、より、今に、入れるように、よく、いろんな考えがあるので、離れてるような感じがするんですけど、何か質問、問いかけを使うことによって、より今に入れるような、感じがします。で、なので、座禅はそういう方法を使ったりするのか、ちょっと興味があったっていうか、好奇心で聞いてます。今に入るっていうより、今しかないので。With Zen, it's not that you kind of come into nowness, but that already all there is now. だから、私がまだいて、今というものをここで対象として描いているので、入らなきゃいけない気がしてるんです。If your cognition says, that I'm here and there's a now, I need to get in over there, that creates a sense of needing to get somewhere. それがだから迷いです。But that's the beginning of doubt and confusion. だから、座禅はっていうよりも、真実の姿イコール座禅ですけれども、だからすでに完成されているので、何もする必要ないです。So the way truth is already complete. And Zazen is basically the way it's already complete. You just sit, so there's no need to do anything. そして座禅をしていっていただいて、悟りということが起きると、自分がこっちにいて向こうに今があるっていう幻想は消えます。And if you do Zazen, and the cognition ceases and satori happens, then there's no more sense of me being here and a sense of now or something needing to go into over there. That illusion of separation disappears. さらに付け加えると、今に、自分がこっちにいて今に入ろうとすればするほど迷っていってしまうということです。And to say one more thing is that if you assume that you are here and there's a now that you need to get into over there, that will only increase the confusion. 質問ありがとう。Thank you for your question. Yeah, that makes total sense. That's very clear. Thank you. よくわかりました。ありがとうございます。Yes, thank you. Thank you, Monica.
Thank you, Jisho-san. Thank you, Marika-san. Bijan, would you like to go ahead and ask your question? Yes. Hello. Thank you Hi. very much for doing this. So my question is about, you mentioned at the very beginning where you point to something and that's all there is. Now there are things that I can think that are not easy to point to, like I love this person, or I want justice. And those still are things, and I'm wondering how Zen approaches an idea like there is justice, or maybe it doesn't. Or when I have those thoughts, am I doing a separation, or is there a way to just be in those thoughts as well? Thank you. So when there's the thought, I love this person, there's I love this person. じゃあそれがずーっと愛してます、愛してます、愛してますってなってるかっていうとなってないよね。But it doesn't mean that there's this constant, I love this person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 . It doesn't continue. だから示せてるじゃないですか。So in that way, you can 示せてるって善が善がじゃない、愛してる時には愛してるって言ってるのを示してるってことですよね。So to say, I love this person is the way to point. 愛してる is 愛してるですよね。So, I love you is I love you. This is this ですよね。This is this. 要はこれはこれだよって言ってるわけですよね。So basically, yeah, this is this. だけどどれも愛してるって思っても、やっぱりね、目と一緒で、こっち見てるときはこの通り、こっち行っちゃうとこの通り、こっち行くとこの通り、愛してるの時には愛してるってことですよね。So just as when facing this way, this is the way it is. When facing this way, this is the way it is. When it's I love you, it's I love you. でも私たちは認識と記憶によってずっと何かがあるっていうふうに騙されてるかもしれませんね。But because we have cognition and memory, we think that there's a continuum and we're deceived by that. あるいはさらに違う、さらに言うならば、ずっとあるいい状態じゃないと何か幸せじゃないんじゃないかっていうふうにも騙されてるかもしれませんね。And sometimes people are deceived in thinking that it's necessary to have a continuous state of feeling in a certain way in order to be happy. だけど事実はやっぱり今の様子しかないんですよね。But in actual fact, there's only the way it is now. 1秒前の事実も1秒後の事実もないんですよね。And the fact of how it was 1 second ago or 1 second from now also is not here now. だから人間って今については考えられないんですよね。So it's actually impossible for people to think about the way it is now. 考えは過去に対して思い起こすか記憶ですね。あとは未来というものを思い描いて推測したり計画したりすることしかできないんですね。Because we can only think about what has already passed or what we imagine the future to be. 頭の中でこんなセーター編みたいって思ったらその通り思ってる時に思ってるんであって、で、編み始めると編んでる今の様子しかなくなっちゃうわけですね。So if you have in your imagination or in your mind, I want to make a sweater that looks like this, the sweater, there's that imagination, but it's the way it is the way it is now. で、時々、このくらい今編んできたなって思うと、パッとイメージとして出るんですね。
And sometimes, and this is the way it is, but then there might be the thought, oh, I've completed about this much. うん。 But the それ way を it actually, yeah. その将来の思いも、将来ね、時々今しかないんだから、将来のことを思わないようにしようとする人がいるんですが、それは間違いです。And when thinking, I've done this much, the image of the complete thing might come up, and that's fine. Some people think that because, there's only supposed to be now that they shouldn't think about the future, but that's a mistaken understanding. 今というものを時間の概念になんか勘違いしちゃうんですね。It's a misunderstanding that now is something to do with time. 今っていうのは、ものが本当に起きていることを今っていうんですね。So what is happening right now is what is now. It's not a time. だから今愛してる、誰々さんを愛してると思ったら、今誰々さんを愛してるって思ってるわけですね。So if thinking, oh, I love so and so, then the way it is I love so and so now. だけども、例えば仕事に取り掛かってしまったらもう誰々さん愛してるは今ないんですね。But then if you're focused on working and doing something, there's no I love so and so. だけども、近しい大切な人に対しては、この人をずっと愛してるってまたずっとっていうものがつくんですね。But when it's someone very close that you care about, there's this sense of like, oh, I always love this person. だけど実際見ていると仕事の時にずっと愛してる、ずっと愛してるはないんですね。But in actual fact, when focused on work, there's no always loving this person. だけど本当に人間って座って、こうやって素直に座っていくと、今お伝えしているようなこともですね、分かってくると思います。So if people who are able to sit with kind of like with an open mind, not concerned about the 素直に。 logistics or logic, you just sit there, then you can see that this is true. だから、ミャーって言ったら、ミャー、お腹空いたな、空いたな、愛してますって思ったら、愛してますっていうふうに、このものが、なんていうんですかね、活動するまんまに座っていると、おのずとその事実が教えてくれます。So if when sitting, there's meow, I'm hungry, there's I'm hungry. When it's I love this person, there's I love this person. It's just basically sitting the way this functions. And if you sit like that, then at some point, truth will be clear. だから、座禅をし始めて、おっしゃる、多い、感想の一つとして、以前は誰々さんのことがすごく嫌で悩んでたけど、今は悩みは出るけど知らないうちに忘れるっていう人が多いですね。So one sort of comment that I get from a lot of people is that before doing Zazen, for example, they had someone they really disliked and they didn't know what to do about the person. But after doing Zazen for a while, the dislike is still there, but there's no real trouble about what to do with the person. なぜならば、ミャーって終わってたんですよ、もともと。Because from the beginning, it's meow and then it's gone. あの人嫌な人っていうふうに出てくるんだけども、終わってたんです、本当は。And so there's like, I don't like this person, and it's gone. だけども、座っていくと、そのまんま、思ったら思ったまんま、思いをどうにかしようっていうことが、だんだん病んでいくわけですね。And so with Zazen, there, the thought is just as it is, and then it's gone. And so it becomes clear that everything is like that. Thank you. Yeah. Did that take care of your justice question? Yes, I think so too. Yes, Okay. yes. Thank you. Bijan. Thank you, Jisho-san and Monica-san. Thank you. 他にありますか？ Are there other questions? There are several, yes.
いくつもあります。Ah, please. Rick, would you like to ask your question? Hello, thank you so much. No. I'll do my best. When there is thinking about the future or about what just happened, is that what is now, or is that some sort of confusion about what is now? Like, can we be present with thinking about the past or thinking about the future? Or if we're doing that, then we're not present. ちょっと、質問は、こうね、過去を思ったり、未来を考えたりするんですけど、それをやってる最中は今ですか？それとも、何か、こう、未来、過去を考えること自体が何かの混乱というか迷いですか？こう、過去を考えたり、未来を考えているときに、その中にいる、そういう考えている中にいようとすれば、それは今とまた違うものになるんですか？すべて今起きてます。Everything happens now. うん。だって、例えば、明日何食べようかなって考えるのも今ですよね。So if you're thinking, for example, what shall I eat tomorrow? That's now. うん。あれ、昨日何食べたっけかなって思い出すのも今ですよね。And remembering or trying to remember what is it that I ate yesterday, that's also happening now. うん。何かこう、昨日という場所にこうやって行けないですよね。We can't move to some place called yesterday. うん。未来にこうやって行けないですよね。And we can't go to the future. うん。すべてだから今起きてますね。So everything that's happening is happening now. うん。だから未来のことを考えているときには過去のことは思えないわけですね。And when you're thinking about the future, you can't be thinking about the past. だから絶対混乱はしません。And so in that sense, there's absolutely no confusion. なぜならば、考えで試行錯誤というか、こっちがいいのか、例えば A がいいのかなと思ってるときには A がいいのかなですね。B がいいのかなって思ってるときには B がいいのかなって。で、決められない様子を迷ってるって多分人間は言うんですよね。So we use the word confusion to explain sort of going back and forth between things. So for example, if there's A and B and it's like, oh, is A better or is B better? We call that going back and forth. We might call that uncertainty or confusion. But when there's is A better, all the way it is A better. And when thinking is B better, the way it is B better. うん。でも実際は A のことを考えてるときには A のことしかないので混乱はしないんですね。But when in actuality, when thinking about A, that's all there is, so there's no confusion. うん。人間が本当の意味で混乱するっていうことがもしあるならば、それは一度に同時に2つの思いが出ちゃうときですね。ありえないですけど。For confusion to actually exist in actual fact, it would require two ways of being to exist at the same time, but that's impossible. Thank you so much. Thank you. Thanks, Rick. Thank you, Jisho-san, Monica-san. Erica, would you like to ask your question? Thank you, John. Thank you so much for having us and answering questions, talking. This is the first time I'm really learning about Zen. And okay, so how can one make decisions in Zen?
これは禅を、の話を聞くの初めてなんですけど、禅ではどのように物事の決断をしますか？こう決めることってどうやってしますか？決めたいように決めますけど。You can decide the way you like. That's it? それだけですか？なんだろう、今の質問、エリカさんが質問している、もっと何か、奥に、本当に聞きたい本質がなんか質問されてない気がするんですけれど。I have a feeling there's a question sort of behind this question, and that's what you really want to know. What is that? I guess it's kind of like, what's the best way to live? Because life is like made of decisions. こう生きていくといろんな物事を決めないといけなかったり決断しないといけないんですけど、こう一番いい生き方はどうでしょうねって思ってます。物事を決め方じゃなく生き方のことですか？ So more than about how to make decisions is about how to live. Your question? The best way to live? Sure, we can go with that. I don't know how to do this. ちょっとどうしたらいいかわからないけど、じゃあそっちにしましょうかって。じゃあ両方答えましょう。Okay, I'll respond to both then. 物事を決めるには、普通に情報収集をして合理的に判断すればいいですよね。So to make decisions, it's good to gather information and then come to a logical decision. もう一つは、物事の選択って感覚っていうことも大切だと思います。And when choosing between things, I think it's important to be aware, it's the way the sensations or the way you feel is also important. なんかこれ参加してみたいなとか、なんかこれ違うなとかっていう感覚ですよね。So there might be a feeling like, oh, I kind of want to try this, or no, this doesn't feel quite right. Those sort of feelings. なんか、このものを選ぶ最初のきっかけって、なんだろうな、ものを選ぶのって、感覚と合理的な判断ってやっぱり両方行って選んでいくしかないと思いますね。And so when choosing between things, it's important to look at both the feeling as well as a logical sort of looking at information and coming to a logical decision, like do both of those to make decisions. で、現代人が忘れがちなのは感覚の方かもしれませんね。People in modern societies tend to forget about the feeling part. で、時には感覚と合理的な考えが対立するかもしれませんね。And there may be times when the feeling and the logical answer conflict or, yeah. なんか合理的な考えは A を選べって言ってるんだけど、なんか違うっていうやつですよね。So, for example, the logical answer would be to choose A, but the feeling is like there's something feeling off. あとはやってみなきゃわからないってことです。So basically, it's like we never really know until we try. 自転車乗れますか？ Can you ride a bicycle? 最初から乗れました？ Could you ride it from the first time you tried? No. 同じですよね。体で学びましたよね。So in the same way, we use our bodies to learn. ずっとこう考えてて、乗り方を頭の中でこうやってシミュレーションしてても乗れるようにならないですよね。So even if we look at the bicycle and we read how to ride a bicycle and we do a simulation in our mind about us riding bicycles, we won't learn to ride the bicycle. で、自転車乗るときにこう倒れましたよね。And then,
you get on the bike and then fall over. うん。それはでも失敗じゃないですよね。 But that's not a failure. うん。その倒れたことからフィードバックをもらってるんですよね。 We get feedback from falling. うん。そしてだんだん乗れるようになったんですよね。 And then we become able to ride the bicycle. うん。これが多分物事を行って判断したり行っていく自転車が乗れるようになったってことは、うん、他のことも同じようにできるようになるんだと思います。So I think in the same way we learn how to ride a bicycle is kind of how we go about making decisions and learning how to choose. うん。あと、人生をどう送るかって、人生っていうものも思った時だけ人生と思うんですよね。And in terms about the best way to live life, life only exists when we think life. うん、なので、これがこういうふうに送ると幸せな人生になるっていうものが本当にあるのかどうか。So if we, thinking, oh, if I do like this and like this and like this, then I'll have a happy life. Like, does such a thing actually exist? うん。そしてその何か幸せな人生みたいなものを描くときに、それはもしかすると不安っていうものから出てきてるかもしれないですね。不安なものから出てくる。うん。不安が元になって、その不安じゃないようなのを幸せだとして描いちゃう場合もありますね。And when people imagine, oh, this would be a happy life, there are cases when this image of a happy life come from trying to get away from certain anxieties or uncertainties. うん。あとは私たちは、幸せをたくさんコマーシャルされてるかもしれませんね。こうなると幸せですよっていうふうに。And as we grow up, and even now, we are subject to lots of commercials about what is happiness. うん。なので、エリカさんが生きたいように生きたらいいと思いますよ。So I think that, Erica, you should live the way you want. Thank you so much. うん。ありがとうございました。Thank you. Thank you. So we'll make this the last question, and I apologize to anyone whose question we weren't able to reach. There turned out to be a lot of questions. So Natalie, would you like to ask your question? 質問まだ Yes, 多いみた thank いですけど、これ最後にしますって。Hi, thank you. So I had a three-part question, but I, for the past few years, I feel a lot of difficult energy before 2 o'clock every day. And I wonder if, I feel like some sort of astral traveling when I sleep. So I was wondering, I mean, obviously you might have some bedtime rituals, or I was wondering if you feel like you astral travel while you sleep, or if you've ever had a phase of discomfort, or, with that morning energy, with not being able to wake up from a different place when you're sleeping, or what that feels like when you sleep. So, sorry, is this 2 o'clock in the morning or afternoon? In the afternoon. So I'll wake up around 8 in the morning, and just a lot of fuzzy, confused energy. And sometimes if it doesn't even depend if I sleep well or not, it's just, I'm never quite, yeah. 午後の2時のちょっと前に、ちょっと難しいエネルギー、どうしたら対応したらいいか分かんないエネルギーが毎日あるんですけど、で、寝ている間は、なんか宇宙を旅しているような感じがしますので、だから朝起きるときあんまりすっきりしたりしないので、禅では寝る前の、儀式っていうか、習慣、寝る前にこうした方がいいっていうものがありますか？それとも、ジショさん自身も、例えばそういう寝ている間に宇宙の旅をされたって思ったことがあるのか、
そういう、質問ですね。うんうん。なんだろうな。午後の2時に起きることは、それは解消したいんですか？ This energy that you feel before 2 in the afternoon, is that something that you want to change or resolve? I would, yeah. 可能なら解消したい。グラウンディングってわかりますか？ Are you familiar with grounding? I am. はい。グラウンディングをするといいと思いますね、もっと。Maybe I think it would be good to do that a little more. 多分少し、なんだろうな、グラウンディングをしていってみたりとかすると、少しずつ変化するかもしれませんね。If you do more grounding, then you might notice some changes little by little. Sure. Yeah, Hmm. so in sleeping, does he feel like he goes elsewhere? Can I ask that? Or ジショさんは寝てる間、なんか違うところに飛ぶっていうのはありますか？ないです。No. thank you. ありがとうござい Yes. ます。Thanks, Natalie. And thank you, Jisho-san and Marika-san. I'll bring myself up here for a second. As we come to the end of our time together here, I just want to thank you so much, both of you, for your teachings and your generosity in taking time to share Zen with all of us. Marika-san, are there any final things that you'd like to say just before we wrap up and say good night or good morning in your case? 終わる前に何か最後一言とかありますか？はい。来週来週座禅会があること以外何かあれば。座る時間がね、なくなってしまったんですけど、一言だけ座るって目を開けていただいて、こうするだけです。印というものがあるので、こう組みたかったらこう組んでください。で、眠くなってくるとこれが離れます。で、あと座禅は目を開けて行います。Okay, we didn't have time to actually sit today, so just really quick, if you want to try, you sit down and in Zazen, you keep your eyes open. And with the hands, you have your left on top of the right with the thumbs like this and rest on your lap. So if you would like to do that, you can. If you get sleepy, you'll notice that the thumbs kind of come apart. So then just put them back. And yeah, keep the eyes open, and that's how to sit. 姿勢は楽な姿勢で構いません。And posture can be a comfortable posture. 椅子でも大丈夫です。And it's okay to sit on a chair as well. で、目を閉じていくと寝ちゃうので、目が閉じてるなって気がついたら開いてください。And if you find that your eyes are closed, you'll probably go to sleep. So when you notice your eyes are closed, please open them. And so Jisho-san just said that if you attend our Zen sitting Zen sessions, Zazenkai, a few times, then you'll know how to sit. And so you can sit on your own at home. And so there's no need to like always attend Zazenkai forever and ever. And the information that people need to join is all on the website? Yes. Okay. And That's yeah, if fantastic. there's any question, feel free to send us an email or something. Well, thank you. Even though I'm not, I don't practice really in the Zen school, I always find it a really powerful experience to sit in Zen centers and to sit Zazenkai with Zen practitioners. There's something very nice about the structure that and just the approach that's taken, that when I go sit out and about here in New York, I usually like to sit at Zen centers for that reason. I do think it's very beautiful. So thank you for the opportunity. Thank you both for being here. Yeah, so yeah, thank you. Thank you everyone for your time, your attention. Thank you for your practice.
And I hope you all have a wonderful night and life, ありがとう。 everybody. 良い人生をってちょっと戸惑いながら。Thank you very much. Thank you very much. Bye, everyone. Thank you. Bye. Thank you.